A aw din pa can. Mithmai ṭha ka pek. Harnak hor thuk chungah kei tla hmanh ning law a kut chan in a ka chuah. Vawlei muihnak chungah harsatnak tong ning ka sinah um caak ti lai lo hawikom ṭha bik ka ngei cang. Ka hawikom ṭha bik Jesuh, mi nih kan do hmanhseh hmai ka nor lai. Thetse ram chung harnak lam cu tan hmanh ning hawikom ṭha bik ka ngei cang. Ka hawikom ṭha bik Jesuh, Satan nih phunkip in kan thiam hmanhseh, ralṭha in ka do lai ti lai lo. Keimah zohkhenhtu vanmi zahe, ka pawngah a ka umpitu Jesuh, a ka dawmh thei caah ka hngilh lai lo. Ka hawi ṭha bik a si. Ka hman cawk lo thluachuahnak phun zakip he a ka cawi ṭhutdan sang ah. Cham cawk lo a dawtnak ka caah za ko. Hi vawlei hi rawk hmanh seh ti lai lo. Hawikom ṭha bik ka ngei cang. Ka hawikom ṭha bik Jesuh, mi nih kan do hmanhseh, hmai ka nor lai. Thetse ram chung harnak lam cu dan hmanh ning, hawikom ṭha bik ka ngei cang. Ka hawikom ṭha bik Jesuh, Satan nih phunkip in kan thiam hmanhseh, ralṭha in ka do lai ti lai lo. Keimah zohkhenhtu vanmi zahe, ka pawngah a ka umpitu Jesuh, a ka dawmh caah ka hril lai lo. Ka hawi ṭha bik a si. Ka hman cawk lo thluachuahnak phun zakip he a ka cawi ṭhutdan sang ah. Cham cawk lo a dawtnak ka caah za ko. Hi vawlei hi rawk hmanh seh ti lai lo. Hawikom ṭha bik ka ngei cang. Ka hawikom ṭha bik Jesuh, mi nih ka do hmanhseh, hmai ka nor lai. Thetse ram chung harnak lam cu dan hmanh ning, hawikom ṭha bik ka ngei cang. Ka hawikom ṭha bik Jesuh, Satan nih phunkip in kan thiam hmanhseh, ralṭha in ka do lai ti lai lo. Hawikom ṭha bik ka ngei cang. Ka hawikom ṭha bik Jesuh, mi nih ka do hmanhseh, hmai ka nor lai. Thetse ram chung harnak lam. Hello, good evening. Zanlei tha. Lai holh good evening ti ka thiam lo ma moi. It ko vun ko na thi na vun ka bo ko ma good evening vun ti lai holh vun um ma. Se tu zanlei ah kan tele chu te America cu zanlei pret le 55 vun sang i tu zan ah hi bantukin kan live Rungtlang ah thawng kan zoh mi nan zapi cu kan i lawm tuk timi ti kha dawnnak a vun chim ta ka duh. Zeitin talai caan tampi lakah nan bat le rethei thaba riantuan zeitin talai man lo lak tiah hi bantuk tein kan live te hin nan kan zoh lengmang nan rak kan bih tawn ca kan i lawm tuk timi te kha vun chim ka duh. Cun ramleng in a kan zoh mi hna nan zapi chungah kan i lawm. Hlei in Hakha lei tete zong nan rak zoh live te hna nan rak kan pek thazaang na kan pekmi cu kan i lawm timi te kha vun chim ka duh hmasa bik ah. I biahram thok bantuk tein a tawite vun tenh ta ka duhmi cu tuchun ah khan ka hawipa he kan i tong cu rian kan ṭuannak ah kan i tong ka timi cu ah pa siang Hakha CDF pawl hi an ba khun tu lio ca ba bik bak Laitlang cu raltu bik bak an sia ka ti. E ka hei ti ve mi cu ah si bak ko ka ti. Chaklei thlanglei zeitin le phunphun in te ralkap pawl thantlang lei kal ding in kham hna te cun kan kawl ra ding zong in kham hna phunphun in Falam lei si zong ah ti bantuk khan khuapi si ve tikah khan Hakha khuapi ah cun ralkap tampi an umnak si ve tikhan Pathian dawtnak in raltu bik zong an si Pathian nih a rethei bik bak an si ko timi zong kha keimah zong ka bialehnak si. Hi bantukin kanmah zong ning an i Friday le Sunday fatin ti kan rak ṭhut ve nak hi kan nau le a re theimi hna, a ba mi hna kan tel cu te zingkhat zan khat an thai thawh caah an eimi an i hrukmi ca siseh cun zapi nih kan theihmi kan herhmi simi meithal le kuan zen zong kan herh tampi ma ti khan bantuk tein kan rak ṭhut ve lengmang nak si timi te zong kan vun nolh ṭhan ka duh. E tuzan ah hin Momoy nih vun ka bawmh lai i Momoy he tu hi zan hnih a vun zan hnih nak ka telpi nak si i zan khatnak kan i ton hnu ah tlawmpal ah khan a usiang tu zar cu lai ten thil ka zuar lai i ka hmuhmi vialte a miak hi CDF ka nau le caah kan ralkap hna caah ti kan thut lai rak ka ti. Nusal bak se pa lawng hi dara bikam a fek nu hi cu bikam zong hi a fek lo huaha lai mi nih kan rak ruah tawn hna i ni bak cu si lo. Ai ta bak rak thlut dih ko i ka lawm taktak si timi ti kha momawi cungah zong van chim ka duhmi si. E a zaangfahnak te momawi theihternak kha van i tuah ṭhan ta ko. A ruang cu parade kan tale cu te lai holh cun ka bin thiam ve lo i a kan zohtu hna kan mipi hna hi mi thar tete khan um ve lengmang ca khan zaangfahnak te khan theihternak te van i tuah ṭhan law timi ti kha ka van in sawm. Keimah ka min fak cu Venus Partinmawi ka si. Fa pathum ka nei. Fapa pahnih le fanu pakhat te ka ngei. E, hawi le kom kan ngakchia te siang kai ṭi hawi le nih cun Mamawi, Mawite tiah an ka auh. E, fa ka ngeih hnu hin cun Juju nu tiah mi tam deuh nih cun an ka auh. Ka lawm. Siseh. Atunai ka vun chimmi kha keimah pumpak zong sia cu hlan ah zei kan ti lai pa kan hei si ve tikah khan nu thil zuar te hna kha cu ka hei ka hei zoh bal theng lo a hmaan te chim thai te. Mah kha kan hnu zarh in na manhmi hi tah nidang na zuar tawnmi live i thil na zuarmi he tahchun in a regular ma se a tlawm ma tam timi te khan vun kan chim kho ma? Ah, mati vun chim ah khan Pathian nih a ka zaangfah i atu tiang hi ka zuar fatin te hi a kal ṭha ngai ko kan ti lai ma. E, naitan kha cu CDF ca ka vun ti ti khan voi dang nakin a ka zohmi zong hi an tam deuh an tam deuh khun. Cun CDF ca vun ti tikah khan thazaang chuahmi zong kha an tam deuh hrimhrim ko. Mah belte keimah kha tutan kha Kawlram lei in thil an vun ka kuat khawh lo lio te kha si. Ka thil a tlawm lio te he bak khan aa tong i kaa ruah ning tluk in khan kaa ruah ning tluk Na supply supply lei na chei lo te ko. Oh, stock nih a ka zat lo. Fawinak chim cun. Oh, si mah kha kha si. Naite CDF ca i a ka bawmtu pumpak cio nan zapi cungah i ka hmun bak hin lawmnak bia vun chim ṭhan ka duh. Pathian nih thluachuah in pe chin ko hna seh. Mah cucun atu voikhatnak lawng kha donghnak si lo. Atu zongah tu zingka kha Kawl Kawlram lei kan i chawn i damte um ahcun tacian tacian khawh in hin kan in rak kuat colh lai an ti. Mah tik tu ah khan cun tor bak kha phan ding um. E mah tik zong ah cun kan si khawh tawk kaa zuam ṭhan ko lai timi te kha vun chim ṭhan kan duh hna i tampi thazaang chuah ṭhan ding kan sawm hna. Ta atu lio cu kanmah an zapi theih seh America um pawl ca cun thil ah online kan order te khin a zeimaw thil zeimaw zat thil cu stock um lo ti peng khi si ko. Vun hngah ṭhan ding ah a hleice in thilri zei kan ti la ngan deuh kan hei ti le cu ṭhutdan te hna man khin kan va cawk duh ah khan thla hnih thla thum thla hngah hau mi si. Ti tu lio cun zei kan ti la thil i kuat zong vanlawng si zong Kawlram la bang cu ka khuaruah man in har lehlam thil tete man in a phan lehlam ka ti. Cu hlan le bang cu vanlawng hna zong va zuang ti lomi ram kan hei ti le cu te. Ramdang he pehtlaihnak a nei lomi ram seh tu hi tete in zuar awk te man nei lehlam ka ti. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Mawi hi bantukin kan ralkap hna ca hleicin thazaang na vun chuah. Hleicin fa neimi ca le bang ahcun phaisa zakhat zahnih te man ti fale thilri vun cawk piak awk hei ti bantuk khi cheukhat nih cun phaisa he tu lio hen te an thawh i cheukhat in timi cu an neih hlei pen thawh cu ti bantuk bia chim hin an um cu zei tluk biarum hmanh nih a rum an rum de an hnem de deuh ti kha theih ding si ko phaisa maw an siang lo chin lamang cungah zawn ruah nan nei lo chin lamang ti ding si man ti ti cun te Khi bantuk lakah tu bantuk in na vun thawhmi khi cu dawtnak bak na ngei. Nangmah na si ahcun na family cung zong kaa lawm timi te zong kha vun chim ka duhmi si. I an zohmi hna hin tah an zohmi pawl na tu Lai thilri hi Laimi deuh na man i cawk miphun dang tete na ta cawk um ve ma midang tiah. Ka hi live ka thla ah khin Laimi Laimi lawng. Na hol na hol pa le mung ca khan. Mah na live kan zoh ve bak cu na live cu. Oh. E Mirang hol zong kha ka ti khawh tawk khan a si. Banabia state dang atu New York lei cun Kawlmi tam deuhnak kan ti lai cu Kawlmi tam ngai nih tha an ka pek ve ka ruah ka ruah lo leng pi in Kawlmi zong nih ma cucun ka khuaruah har tukmi cu atu Utah ah khin Laimi an pa hi Laimi si i an nu hi Mirang si. Mirang si i mah nu te zong cu ka thil thar phak fatin te hi a ka bawmh peng ve. Te khan miphun zakip cawh in khan customer ka ngei. Khuaruah har ngai cu si ve. Ota ota. Lai thil hna dawh tein thilri dangdang va si zong te aa dawhmi cu nu cu chim lo pa mit hmanh khin thil aa dawhmi cu aa dawh khi si ko. Nan van i hruk tik kan te. Tungta rem nawn mi nan van i hruk lamang kha cun van rem ngai te. Kan i lawm timi kha van chim ka duh. Ma cun tu zan hi ka hal le. Oh, siang. A van chim ko, nangmah chim sa. Keimah van chim ka duh mi te cu zem lo se thil zuar mi na si ca khan na hmuhnak te khan na chim lai te. A ngai tu zong le tuzan hi kan theithiam maw tuzan hi special guest kan sawmmi um i ruah lo pin tlamtlin lo ca khan momawi le keimah nih khan hika kan mipi hna kan zoh tawnmi hna kha zei kan ti lai biaruahnak kha kanmah pahnih kan van nei ko lai i tlawmpal ah hin kanmah kan chairman pa zong rak ra te lai i kanmah nih caan kan van lak chung lai i tukum chungah ka thinlung ah zei kan ti lai ka thinlung hi aa tap nawn mi te thil um Nikum chungah khan 2021 chungah kan ti lai cu. Mah cu zei si kan ti ahcun zeimalo Miss a kan ngah piak nu World Miss vawlei cung Miss Miss ma zei Miss de si kawl nu kha misang nu te Indian a rak tlung nu te kha Miss Universe Myanmar. Miss Universe ko te ma kha se ka cawh lam hna e. Mah kha Lai thil he khan thil ah zeitala hman hna thla hi ti bantuk khan Lai thil khan a va lar i cheukhat nih kan lawmpi ngai. Laimi zong nih Indiana mi hna zong nih nan dawn nan sunsak i cheukhat comment a tlawm te lo a negative lei comment hi tam ngai ka hmu. I kha bantuk kha pakhat cu nai ah VOA bia chimmi nu nih khan Lai thil the bia chim fawn tukum chung si ko ruak ti ka palh lo cu ani le thla cu vum ko selaw mah zong kha tu lei sang ah zei zei e ti khi Laimi pakhat nih in ti i lawmh lim lo in ti Kawl pawl zei kan ti lai Kawl a ṭha ko mi ka hei te ko lai cu ti kha bantuk sinah khan zei kan ti lai comment lo pe mi an tam ngai tlawm khi pakhat pahnih si lo a tam ngai ngai ka hmuhnak ah khan i nangmah kha nu na si ti khin zeiti dah khin na ruah lai thuam kan lai thuam te simi miphun dang nih kan hruk piak mi khi nangmah pumpak nih zeitin ti dah an hei hmuh timi ti khi na vun chim kho hnga ma? Ah, keimah ruahnak aw hal ca te keimah ruahnak vun chim ko ning law. Kei cu a ṭha ngai ko ka ti. Cun pakhatnak ah Makha thil kong he khan pehtlai in a hramthawk in tihin si zapi zong nih an thei lo kho men. Zeitin dah si ti si ahcun kha Miss Universe Myanmar nih a vun i zuam lai ah khan Rangoon tein atu keimah ka naupa Nicholas timi he designer si. Bangkok ah designer diploma in a dih i cun Rangoon ah khan atu hlasa ni len a ṭapa kha si ti khan nan vun theih kho deuh men lai i Khudi Couture ti khan mi tam deuh nih cun fashion lei designer ti khan theihmi kha si. I amah kha a fial atu mah Miss Universe pi i maw aa hruk dingmi kha i thil zong cu a tuah piak i aa dawh ngai kan ṭhihni kan Lai ṭhihni kha modern tlawmpal tein a vun thlen i a rang mi te si. Aa dawh ngai te hmaan zong aa thlaknak i vanchiat ah kan ti lai ma makha kha thil kha tlau New York ah thil kha tlau i makha khan zei paoh sia tiah manager pa le keimah ma cu ka naupa nih cun keimah kha zei ti si zong a thil a tlau i mi ding si ti lo i rehearsal aa hruk ding mi hi nang nih rak khan piak ko law tiah khan an ka ti. I overnight bak in kai keimah ka sin ummi kha a tling te cu si lo na te khan ka ngeih chun mi kha ka kuat na te khan ani a cunglei he ti khan an nih kha an strict ngai rua i foinak chim cun a sin kha va phan kho ti lo i a donghnak ah makha chin ṭawngṭa nih khan a si piak a tawlrel piak kan ti lai cu i a vun i dawh tuk i kha vawlei pumpi zong nih an vun hmu i the best costume te mah winner zong kha a kan ngah piak tikah kei cu ṭha ngai ko ka ti. Kan mah Laimi thil zong phundang nih mati khan an vun i hruk, vawlei pumpi zong nih kan Lai thil aa dawhnak an vun hmuh tikah khan i uan tuk ding si ko tiah ka ruah. Keimah ka hmuh ning ahcun ka uar ngai ko. Cun atu mah kong he pehtlai in keimah zong he fashion lei mah bantuk a tuahmi zong ka si. Keimah zong he fashion lei he ka zuam ngaimi si tikah hin ni ni khat cu atu Laimi online thil kan zuar a hmaan ko, kan va i za ko hnga kanmah tein cun a pu vun ngui te te hleihluat tein phaisa fangkhat fanghnih te kan va tuah a si ko na tein khan hmai tiangpi US ah Pathian nih a kan phakter cang i hmailei ca tiang i zei kan tel kan market zong khi ka hin a fawinak chim cun phauh khawh ding in kan Lai thil zong hi western style zong in ti atu ramdang sin ah hin thu phauh khawh ding tiang khi ka thlacamnak si. Keimah saduhthah zong si ni ni khat ahcun Pathian nih a kan zaangfah ahcun kan Lai thil thuam zong hi vawlei pumpi nih an i hruk aih mi thil phun khat ah si kho ve seh ti khi ka saduhthah si, ka duh ngai, ka duh mi si. Siseh siseh. E atu mah saduh na vun thah mi te kha ta saduh na vun saduh thah na chim hi online na chim bal cang ma? Online na aupi bal cang ma? Ah, ka aupi bal rih lo. Okay. Kan hnu lei ah khan CCI youth department nih khan velo lei in entrepreneur lei in khan ID IDA na mawi le keimah le Thangthang pa Chin Brothers kha interview an kan tuah i mah ahcun tlawmpal khi ka chim hruh tein atu tiang hi cu ka lungthli tum tu zan bantuk in ka phuang lo, voi khatnak bak si. Hruh ma ca kan hal mi cu dream a tlamtling lai, tling a tling te lai. Dream a tling bak lai. Pathian nih suan pe lai tling te lai a ruang cu America kan ti le cu America cu mi tam tuk kan um te khin a huaha lo mi te hmanh kha tahchunhnak ah te thil a ṭhami cu chim lo in i chok sual ding hmanh ah khin voi khat i chok sual i minung million in i chok sual khin million si ko thei thiam ma a ca khan i va puah ding si lo na zuam lai i ka hei chim duhmi cu volume a tam mi kha business mu a va tam tuk ti khin hmailei hmailei cun zing te lai voi khat in direct in Miss America nih kan thil an i hruk khawh lo hmanh ah Jakwet te tal Myo te tal cun Indiana state tal in Miss a simi hna kha komnak lam hi biatak ti bantuk te zong kha ong te lai te i ma kha atu lio cu hopo Amazon ah tha thil hopo kan hei cah ko i zing te lai kan theih bal lo mi miphun kala angki zong tu khe aa cawm mi zong an um ko. Miphun mit vun zo i aa dawh mi cu hopo nih cawk si ko i online te hna market tiang na vun kan tuah piak lai te makha minung million million an click te lai timi kha ka hmuh cia na min hrim hrim lai timi te zong kha vun chim lai a se diam lai a se tuk lai i mah ti khan tu kan live kan khiah ṭhan te lai mu. Ah, sip bak hau zan lai millionaire ka kum tampi kum tawi te ah mah na dream kha tling hrim lai timi te kha van chim ka duhmi si ka lawm. I makha si a ruang cu kan thil he a dang thuam zong cu kan hei hmuh dih ko hna ai ko. Zikin talai Kawlram thuam si zong kan hei hmuh pah dih ko hna cun America zong ah an thuam tete cu miphun dang tete zong thuam cu kan hei i hruk cio ko ai. Lai thuam hi cu kanmah kan thuam a si ca ti selaw a cuang khun ko tiah keimah zong ka hmuhmi si. Cuang khun bak aa dawh bak ka ti. I atu kha na vun chimmi kha Miss Kong si ma cu ruah lo pin timhtuahnak neih lo pi ka vun hal na tein a rak si sin zeikan te lai hram thok tein a rak buaipi hna le rak si timi kha keimah lila zong ka vun thei ve te ka rak lawm ngai i a hram thok te mah kan Miss nui a rak i timh pa mi kha lai he thil thom mai naih tein a rak an rak thim cia pah tinak ka rak si cang cu te hram thok te hrim in te. Si Rangoon Kawlram mi an rak i zuam lio te hrimhrim in khan Rokim timi Mindat ka palh lo cun Mindat sarua ka ti designer pa nih khan a rak tuah piak i mah hrim in khan a rak ngah cang. Siseh siseh kan i lawm kan i lawm. Keimah hmanh ka theih lomi bak ka vun theih tinak si. I, keimah bantuk in thil thei lo tampi minung ah cun kan rak um lai. Minung hi kan kau tuk ve cang Laimi zong kha ti. Mah le kumkhua le mah le ṭhannak le mah le umnak hoih khin kan kan te lai kan thil theihmi kha a rak dang cio vawlei hi kau tuk kaw. Um, capo biatak in capo biatak biatak si an rak chimmi pakhat cu uh, tu i kan President George Bush timi Texas ummi pa khi Tamada cu si kaw inn chungah cu um lengmang i san sinum pawl i chumh ciami rawl cu ei pek ciami cu rawl ei biachim ding na hei ṭial piakmi kha hei chim ti bantuk khan sin nih pawl lai ti te. A lenglei thil hi zeihmanh thei lo in ti voikhat khi shopping a kal in ti. Mah kha cashier i atu bantukin Kawlram ah kan um kan um i US ram kan phak kai cashier an ringmi kan hmuh bal lomi bantuk a hmuh ve in ti. Khuaruahhar tuk in ti tamara pi nih. Kei chim duhmi cu minung cu kan si. Thil thei thei lo timi hi thei dih khawh cawk si lo vawlei cung cu kau tuk khan ti. Sipin lawm kha kan vun chim pah hna lai kan i lawm timi ti kha vun chim ka duh. I zaangfahnak tein tu zarh hi a kan ngaitu mipi hna kan target ah kan vun kal ta ka duhmi cu April thla chungah April thla khat chung te ah hin a tlawm bik ah meithal zun zakhat hi Hakha CDF ca cawkpiak usih timi hi tu hi nikhat April nikhat sin hin kan au mi hi thaizing zarhpini zong kan pe lai hmai zar zar chin zar thum ah zeizat dah chuak timi kha kan tuak hna lai. E Hakha dawmi na tampi hleice in Hakha chuakmi a ṭhangmi tampi nan um Hakha peng nan um i mah kha keimah zong nih meithal zun khat ka chuah cang tuah te e ka chim duhmi cu a chuah kho tam tuk nan um i zun khat kan timi khi zun khat lawng si lai lo keimah nih cun kan chairman pa Deni ka timi cu Deni ka tuah a zun khat cu tlawm tuk si zanga tal cu chuah hau si CDF minung thong a thong reng lo kan um mai zun zakhat ti cu zeitin dah kan tuah lai ti tiang ka ti keimah nih cun maw rak ṭang aw ṭang hna usih thlakhat chungah thlakhat project in kan lai meithal zun zakhat chuah ding in kan nih nih cun kan ti tu ah ka chim bantukin a tam deuh a chuah a tam deuh paoh le ṭha ralkap hna caah a tlawm bik zakhat tal cu chuah usih timi kha kan target si caah khan tuzan ah kan zohmi hna zong thong hnih chuah vun i zuam u timi ti kha vun chim ka duh. Mamoy nangmah nih phaisa thong hnih chuah ding in forhnak bia tawi te kan zohmi hna vun chim ve tuah hna zei bantuk in nan chim hnga? Ah, forhnak bia vun chim hi ah. Ka pahrung cang tu hi ka forh zungzal ko nai tu. Pahrung hlah pahrung hlah peng ko hna lai. Se forh tampi forh khan minung timi cu te a haumi si so. Se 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 tu lio ah hika CDF Hakha CDF dirkamnak page zong nih tampi an au cang kan au zungzal rih ko lai i tutan ah mah hlan te i Facebook page zong ah kan nan rak hmuh lai a tho cangmi zong tampi tho cangmi zong an um thazaang chuah ko hna usih kan chim cang bantuk khan kan nih ramthumnak ummi nih kan ti khawhmi te bak kha si kan ti khawhmi kan mapum va kan i tel kho lo asinatein kanmah le kan ti khawhnak lei in ngaihchiah chawva phaisa lei in kan nih heh tiah ṭang ve hna usih a hmun hmanh ah cun pei thih ngamh in nunnak pek ngamh in cun pei a ṭangmi an um cu. Keimah zong hi tu hoi hna hi ka fale ka vale zong an dam lo sanatein kan ram ca ka ti i caan pek in ka ṭhu ve hi Keimah hmai tal hi rak ka zoh ula cun tho ti hau. Capo bia ti. E mah pei khua ka ruat i kanmah hi Laitlang ah va um u sulaw zeitin keimah khi kaa siter i ti zei nunnak piak an ka kal ngam hnga ma timi hmanh khi khua ka ruat ngai. Mah lak i hmaikal kan ralkap ralṭha hna caah atu lio ah meithal an herh, thilri an herh, ngeihchiah chawva an herh. Mah ta cun kanmah le kan ti khawh tawk te kan si khawh chungin kan hnulei ka chim cang kha pawreh bak a hau kan ti kha mu. Mah caah cun pawreh bak in atu lio kan ram caah ṭuan caan si. A caan lio te ah kan i tel lo ahcun kan i ngaichih sual lai. Mah caah cun thazaang chuah rih ko hna usih. Kei zong ka si khawh chung ka hin kan dam chung paoh cu Hakha CDF caah ka ti khawhnak lei in bawmh kaa tim ve hna. Lung i thleh bak a hau. Kan i timh lo ah khan cun kan kan tenh lo ahcun kan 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 tuah kho lai lo. Mah caah cun i timh lung i thleh i tuah bak a hau. I tu bantuk in keimah zong hi keimah pumpak zong tu bantuk in ka au khawhnak le kaa tel khawhnak hi ka family a hleice in kan pa support nak thawng in si nau rak ka um piak hlah selaw kaa tel kho lai lo. Mah caah cun innchungkhar khar zong ah khan bia i ruah hna u. Kha a kan ti deuh in kha kan nu nang tu tutan nang siseh kei mai ha hei ti bantuk zong khan ti kan si khawh tawk cio khan thazaang chuah ko hna usih timi te kha forhfialnak tlawmpal te van chim ka duh. Ka lawm. Si, a ṭha tuk kan i lawm. Atu bantuk in chungkhar kong na van timi kha a biapi tuk. E, kan hnu le khan ka hawipa he ka theih pa mi si state dang mi si mu ka theih pa mi si Hakha ca rak tho ve na tho ve lo ma ka vun ti kan hi bantuk live kan au ka ti kha so e tho a tim si sai lo a kan tho mi dang dang zo mi ti te a tho du ta nu an nu kha ka chon an nu kha ka chon ne an nu ne a zia kan pa zia tho dim cang ra tian rak tho lo te vun ti ma khan vun tho than ne kai chim nu mi cho a nu le va zong kha te i mai hau tuzan ah kan zoh mi hna kha ka chimmi si cheukhat cu ma kha va le a tang deuh zong an nupi le tang deuh zong ko ai ma kha tha ti khan tu lio kan ralkap hna an herh ning le kan ṭanpi hna lo ca si khawh lo nak kha nu le va sin zong hin chim thiam hau tu le ca ral chim zong tam tuk ve hoi i tei lo ding hna do mi cu timi zong khan an rak um ve tampi kha mipi lak hin ti Keimah pumpak zong ka theihmi tam ngai. Cozah cu a donghnak cu tei khawh a si ṭung lo timi zong kha Laimi lak ah tampi kan um rih. Ti bantuk khi si. Khrihfa kan si, zumtu kan si. Atu nai i atu hla kan play hmasa mi kha maw mawi nangmah hlasak mi si ma? Aw si keimah hlasak mi si. Si mah hlasak lio ah khan cun a ruang na thei theng lai lo natein mah ka vun uar ngai mi cu te. Satan nih phunkip in a kan hlen timi kha Atu lio raldonak zong mah tlang te kha vun lak ka duh cu phunkip ah kan hleng men um cu hau lo thawh theng hau lo phaisa pam a va chuak ei le bar va chuak lo timi tampi Laimi an an um bak a zohtu hmanh hin atu lio ah kan zohmi hmanh hin cheukhat cu a zei kan ti lai lung awṭom a ummi an um kho lung awṭomnak a neimi an um kho lung awṭom bak hlah u ralṭha in kan doh lai te timi hla te ka vun uar taktak kan ṭih lai lo kan doh lai timi te kha nihin a zohmi hna zong na khin mah na hlat sang te hin tha kan pe selaw te Satan nih a kan hlen lengmang lai nan tei kho lai lo ee ralkap cu tu tiang hmanh a khoi thlantlang khua an duah dih ṭung tu tiang zeihmanh tuah khawh ṭung lo ralkap thlantlang ralkap zakha man tei khawh ṭung hna lo hei ti hrawng hrang cun atu zong Hakha chung ah duh pawn i chawh ko ṭung ba ngia ti bantuk kha ralchiatnak kha hlennak kha kannih zumtu kan ca cu kha Satan hlennak lawng te si ko mah ca cun kan ṭang ṭhan hna lai thlacam bu in kan ṭang hna lai Pathian fale kan si kan ral ṭhat hau timi ti kha a zohtu hna zong nih hin kha bantuk thinlung put kan hau kan nau le ramtang i ummi hna khi kan ralkap hna khi ti an din cu nunnak an i pe atu zong ah zei kan ti lai kut ke tlam ting lo an tam ngai cang nan theih hna Facebook zong ah hmanthlak tampi cuang len cang kan fa kan nau le kan ralkap cheukhat an ke pakhat a bul mi an um pahnih bul mi an um Asinain nihin ni ah ramleng ummi hna nih kan ṭanpi hna kan ṭanpi hna lo biatak tein thazaang kan chuah lo ahcun an tei awk hi har ngaingai mi si zapi theih si mu. Kan nau nih zeitluk tuk an duh ko zongah hriamnam lo cu tlamtling lo lomi si. Daithlan a ngah hrimhrim lo tulio kan dirhmun cu kan i hnek bak hau ko timi te zong kha theih ciami khi nawlh ṭhan lengmang khi kan hau ko timi te kha vun chim ka duhmi si. Ta ka phung ka vun phit ta. I zaangfahnak tein maw tu zarh atu kan au nak khi si tu zarh cu kan au lai si kaw zaangfahnak te phaisa tu tiang kan thawh piak mi hna kha an min te khan na kan rel piak ta lai. ka van in sawm ka lawm. An cungah na vun chim pa khan lawmhnak kha nangmah nih na ka chim piak chih te hna lai maw? Siseh. Si tutan meithal zun ca i phaisa thomi hna cu pakhatnak bik ah Michael Haupi Sushi Boss si ko hi thonghra bak thazaang a kan chuahpiak. Haupi te innchungkhar khar cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan rianṭuannak ah hmailei ah Pathian nih a let in thluachuahnak in pe ko hna seh. Cun ka hin Tapi le Ceumang nih thong hnih, cun Kawlbat nih thong hnih, Ngunthang thong hnih, cun Venus Mawi thong khat, Cunghlei Lian Khenglawt thong hnih, Sui Bik Thang thong hnih, Siang Kung thong hnih, ah ka theih balmi te a lo mu cucu. Thong hnih thazaang vun chuah ve ko hi. Cun Pu Cung Nung Cung Cung Nun Sang Hakha Din Lo Sang a tho lengmang mi kha sarua ka ti ka pal lo cu nu siang mi he. Si si si. Cun Fargo North si si. Mah nih khan thok nih North lane si rua. North Dakota nih thong hnih cun Pu Lai Lian Cem Hakha Dinlo Sang ṭhiamṭhiam Austin, Texas ummi nih thong hnih cun Van Neih Thang Hakha Dinlo Sang North Dakota ummi nih thong hnih Pu Ṭha Hnin Thang Dongva mi hi keimah ka ṭa si mu ka ni fa si South Carolina ummi nih thong hnih Cun Pu Hniang Lian Chuntei, Hakha khuahlun, Waco, Texas ummi nih thong hnih mah vial kha tutan meithal zun ca i thomi nan si. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A fawi lo. Mah mi hi vialte dollar thong hnih timi hi cu ah kei US ka phak ka le bang ahcun ka mang hmanh ka man bal lo mi si. Khua le ram nan dawtnak ruang bak ah a si. Ngan nan ngaihchiah nan ngaih tuk ruang zong ah a si lai a si lem lai lo. Kan ram nan dawt, Hakha nan dawt ruangah nan thawhmi a si. Pathian nih nan rianṭuannak cio ah ngandamnak in pe hna seh. A let tun thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan i lawm tuk timi te kha vun chim ka duh. Ka lawm. Kan lawm bak a tam bak se mo moi na ruah nak a tam ko lo ma tuzan at least kha a tam bak ka lau tuk. Na lau tuk nang ma na lau tuk ko ota ota keimah zong bak se tuzan ah atu bantuk in zarh khat Facebook kan tin nak kha sau rih lo zan thum hrawng lawng sari lai dak te ma kha kan ban tar nak kha te April thla chungah te mi kha ka Facebook zong kha timeline um ko kan tar nak sau rih lo kan mipi hna tu i rak thomi hna kha nan van hmuh ko hna te minung khoi keimah ka theih tawk khan pariat seh pakua pahra hleikha hleihnih hleithum hleili hleinga dengmang kan thawh man cang zun hleinga chuak man cang zan khat ah kan tel April 1st April ni khatnak seh pahnih te lawng kan si ko kut beng ta hau moi. Bak ah beng khu bak si. Kan lawm taktak se meithal zun hlei nga tiang man kan cawk man cang tinak se thlakhat chung kan i hngah hna lai. Atu bantukin hleicin hi atu tan cu mah cun vun chim ka duhmi cu tutan in meithal kan cawk ding timi hi mipi nih lungawṭawm in an um. Cheukhat kha phone ah ka chawnhmi live kan luh lai ti zong khan Hakha kan unau pa na ka chawnh nih Pa Siang mi hi zeitin phaisa ka thawhmi CDF ralkap hna nih ka meithal in tlai lama te kan cawkmi hi tuzan ah ṭha te fianternak ka tuah. Atu i kan cawkmi CDF kan ralkap hna a hleice in Hakha CDF nih an tlaih lai timi ti kha vun chim ka duh. Tho bak ko te hika kanmah sin i phaisa lutmi hi tuzan i kanmah sin i lutmi vialte hi cu a te chia Hakha CDF nih meithal nih tlaih lai timi ti kha vun chim ka duh i a dangdang in nan thawhmi kha cu ka chim kho ve lo. Amah khan chim ve lo nan va thawhnak nan neih lai sinatein Hakha CDF i kanmah sin a thomi vialte cu meithal ṭha tein kanmah kan ralkap nih an i tlaih lai timi te kha a vun chim ka duhmi si. Kan ralkap hna meithal tlaihter nan duh ahcun rak tho hrimhrim mu timi te kha kan sin te rak tho ve timi te kha vun chim ka duhmi si. Kan lawm tuk pechantu hna nan zapi cungah ka kan chim tawn. Vun nolh lengmang awk zong nolh peng rih ko lai tiah ka ruah ai. Keimah cu keimah pumpak tunai kha mawi na cu nan ni na ni fa na tim cu tunai vun i tel ve mi kha. Oh si ka ta si. Si na ta si na ta kha cu na vun theih i te na lawm si na lawm kan te lai cu te na lawm zong na lawm khun zong si kho lai na lawm kho na theih mi ti kha kei ta chun na theih lo mi tampi um ve hoi lai cu si lo mei. Ma kha si ka chim nu mu cu rian tuan tu hna nih hin kan theih mi ho man in um lo sina tiin Pathian nih theih cun kan ral donak tu bantukin hmailei teinak kan hmuhnak ding ca si. Hi phaisa hi ṭha tein kanmah nih cun nihin ni tiang kum khat reng lo kan kal cang i cazin te ṭha tuk kan nei. Cheukhat ke zumh lo bantukin Hakha CDF i phaisa a ting ting lu cang i rianṭuantu nih cunglei nih phaisa hna hi ṭha tein hmang ma ti bantuk hna kha si a ruatmi zong an um kho. Phaisa cazin hi keimah pumpak zong nih ka theih ve. Cun kan hawile zapi tein phaisa cazin hi kan tuak ṭi hna. Record ṭha te kan nei, computer kan nei, Viber kan nei. Cazin lei ah hin cun kan fel ngai timi ti kha si Hakha CDF Supporting Group he cazin ṭha te kan nei ko timi ti zong vun chim ka duh. Kan meithal tutan ni cu zakhat nan thawh zakhat ning meithal phan lai. Zahnih sin zahnih ning phan lai, zanga sin zanga ning phan lai. Zakhat ah 99 a tei chiami si timi ti zong kha vun chim ka duh. I zan khatnak ah hi vialte an vun tho tha tho ngai ngai tu zan ah zoh mi hna a dang cu chim hlah maw mawi zong he tu i thong khat a thawh lamai a thawh i lai vun tuah ṭhan lai hmai zar zar nawl la karlak ah vun tuah thluahmah lai tampi nan nan cawk ahcun kha a chap ti ding si ma kha a live ah thil a zuar mi nan cawk sai lo khawh lo vun thawh chap khawh lo zong fawi te mi se nih cu ina nau a zohkhenh ko mi si ko e zapi theih si ko e te tu bantukin lai thil a zuarnak zong ah thil dangdang a si zong ah thazaang rak peu timi te zong kha cung ya ka vun tuah piak pah keimah lila zong lo si e ka chim duhmi cu thil he a dangdang cio zong cawk khawh si sinatein hi bantukin kanmah lam nai deuh pehtlaih deuh sinah kan cawkmi khi anmah ca zong benefit si tiah khan ka ti tawn i keimah pumpak dirhmun in maw kan i lawm timi ti kha vun chim ka duhmi si. Comment kha na vun zoh pah ma? Si, comment kha ka vun zoh ta lai ruang cu comment hi a tam ngai tu zan he tam taktak comment he. Mamoi comment pakhat ka vun rel la vun vun let tuah hna nang. Ka ka vun zoh ma. Ah, Mawite na biachimmi ṭha tuk kan i lawm an ti. Fungfung nih ka lawm ve. Ah, ka hin Pi Dawt Hlei Hniang zong nih PV kan zoh ko hna hi e ti. Australia lei zong Rak chim te zei ruang dah zoh thawh lawng ca kan zoh. Pa Siang nih zia hla zong sak lo an ti tiah rak chim te. Kan i chawn cang bak ka vai ka ngor suan cang i man ta na ka chim ne lai i hika hin mipi a kan zohmi zong kha Pi Dawt Hlei Hniang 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 zong nih man tikah thla kan sak piak te lai timi zong kha ka hin thawng vun thanh chih ka duh. Cucun a dangdang hlasak thiam kan nau le tete zong kanmah Laimi chungin hmaizarh thok in hin cun an kan sak piak cang lai timi te kha thawngṭha vun thanh kan duh hna. Se kai kan unaupa Biak Lian nih comment te kha tuzan ka vun kan tei lai lo a ti tu kha mi zei huaha lo a der thom mi ru mi zei huaha lo ahcun ka tel duh bak lo i zei huaha lo ti tel ding si lo a zohtu hna vialte se comment tha a der thom mi ruahnak a si teinak kan hmuh tikah na ning na ningzah na celh te lai lo tiah hmaan bak mi si tu lio zumtu hna kan si. Kan Bible ca hrimhrim hin ralchiatnak hi pakhat hmanh a kan cawnpiak lo. Ralṭhatnak lawngte Bible ca ralṭhatnak kan cawnpiak mi hi a sang tuk hoi kan zul kho lai lo si ngaingai ti cun. Jerusalem Jericho vampang hna cu lung bak in a thap thap in rualmi ko mu ko an chim i chim dih ko cu minung ruahnak in si kho lo mi lawngte si Khrihfa hna he kan ngam san i hau kan ngam kan ngam a san lo khan cun Pathian a phuang lo mi he a ngai kan ti cun te Bible ca tampi kan hmuhmi khi ngamh sam ngamh ngamh sannak ralṭhatnak ti bantuk lawng te khi a kan cawnpiak mi si kan i lawm timi ti kha vun chim ka duh. Um, comment dang ta na ngei ma rel awk mawi. Kalaymyo in a kan zohmi kha nan cung kan i lawm timi te kha vun chim ka duh. Kalaymyo ummi ka hin minung pahnih hrawng in kan zoh i ka lawm timi te kha vun chim ka duh. Ho ho an si ti chim awk tha lo kan i lawm bak. Si Hakha mi Kalaymyo ah khuasa tampi an um mi te atu bantuk kan live khan an rak kan zoh ve tawn caah kan i lawm timi te kha chim ka duh. Nan umnak cio tein zeihmanh nan va tuah khawh lo zong ah khan Hakha khuapi ca siaherhnak nan neihmi tete zei kan ti lai feedback zei kan ti lai cu siaherhnak tete nan rak langhter keimah cungah kaa lawm timi te kha chim ka duh. Nan umnak hmun hma nan neih lo ca si a bawm kho nan thinlung cun na kan dirpi nan thlacamnak kha bi tuk mi si. Ramchung mi hna caah timi te kha vun chim ka duh karlak ah kan zoh mi hna kha tuzan cu comment ka vun zoh pa ka vun nuam pah. Nidang hi comment ka zoh bal lo. Kalaymyo le kan zoh mi hna. A timi kha tah zeidah chim duhmi si hnga? Atu kan dothlennak kong ah cun aho peng pengtlang khua kan si ah mah le ti khawh chung in kan i bawmh awk a si ti. Cun ka lung a tling deuh lomi a hmasa ah khuapi kong ka rak ṭial cang. Cucu zeidah a si tiah cun atu ka umnak khua ah Hakha CDF caah phaisa kawl an i timhnak zongah an timi ka lung a fak ngaimi cu pengtlang dang i tel a ngah lai lo an timi hi a si ka khuaruah a har ko a ti. Ma cucu kei ruah ka thei bak lo hi ka vun rel. Te ke kan leh piak la. Ka rel ṭhan lu ma. Ka comment a hin lang ko hi. Sangbawi Lian nih Sangbawi Lian nih a comment mi kha. Keimah sin ha lang atu a ho pengtlang khua kan si ama ti khawh chung timi hi ma? Aw, vei lo tin a ti. Cucu zeitindah si tiah cun atu kan umnak khua ah a ti. Hakha CDF caah phaisa kawl an i timhnak zongah an an timi ka lung a fak ngaimi cu pengtlang dang i tel a ngah pengtlang dang i tel a ngah lai lo an timi a si ka khuaruah a har ko ee ti. Aw, mah cu a fawinak hin leh khawh si. Zeitik hmanh ah kanmah hika hi kanmah hi official kan si North America sport team kan si kanmah hi kanmah nih zeitik hmanh ah pengtlang lang tel khawh si lo timi bia kan chim lo. Aho pu welcome nan si cun kan hnu a luan ciami February zong ah khan Vaurawng na kan ap piak i tinghnih le cheu tiang kan pek i mah ah khan a tam bik cu Thantlang peng peng dangdang lawng tein si ko. I atu zong ah hin Hakha CDF ralkap ca meithal zun khat cio timi kha kan api mi si aho nih ho nih timi kha um lo. I zei kan ti lai aho paoh kha welcome an si timi te kha vun chim ka duh. Mi nih an ti timi hi Laimi nih kan hman ngai mi kha ṭha lo. An ti ti lo khan An ti timi kha zum hlah u an ti. Ci an ti timi kha zum hlah an ti. Hika hin hmailei cu mawi hi chawn khawh a si. Keimah chun khawh si cun comment zong kan ṭial khawh si. Official kha mah deuh kha si lai timi ti kha zohtu hna zong kha vun fian ka duh. Se hmaan mi se ma kha. I an ti timi si lo khan kanmah tu hi kan i chawn hna lai. Comment rak ṭial aw. Comment kan i leh hna lai timi ti kha. Hika i kan chimmi le hika i kan i lehmi hna le kan chimmi paoh hi official ngaingai si timi te zong kha vun chim ka duh kan i lawm te. Siseh. Khan cun a vun fiang ngai ko rua kha. Kan i tinhmi kha aa dang aa dang lo aa khat dih ko kan dohmi kha pakhat si ko i a ho ho ti au zong ah khan kan nih zapi kan rian khi cu te thawh zeitluk in na kan bawmh khawh hna lai timi kha si ko kan si khawh tawk cio tu kha ṭang a ṭan tu khan ṭang hna usih kanmah le kanmah zei huaha lo zei a chuak lo a miak chuak lo mi kan ti lo ma miak chuak lo mi ah khan buai hna hlah usih ti tutan kha cu kan i tinhmi kha pakhat a si ko cun rungtlang au thawng a si ah cun vaurawng an si ah cun a dangdang lei si zong ah khan kanmah le kan si khawhnak cio ah khan tho dih hna usih ṭang usih kan i khat dih ko kan dohmi kha pakhat si ko timi te kha ka hin vun dolh ṭhan ka duh. Sepak. Macun hi ka tang bik comment te kha na vun hmu hmu lo dek kan in zoh ko hna tiah Australia mi. Eh, siapa si siapa sia tin kong. Oh. Na thei ma? Ah, thei tuk hen ta. Atu hi live in bia chalh a hau men lai. A um lo kara kong vun ceih tau sila zeitin na theih ning si. Um lo kara hin LBC kan pastor si Rangoon ah khan. LBC ah khan kanmah he Sia Cuai Sang sianginn he music group te kan rak ngei. Music group kan rak ngei i hla kan rak sa lengmang cun LBC zong nih hin kanmah tawk tein rak kan hman ngai mah lio ah khan siapa nih Australia ka kal lai i nanmah group va zong rak ngei hlah u. Va nan ngeih zong ah hlasak kaan sawm hna le a ti tu hi kum hra luan cang a kan sawm lo rih. Mipi thei bak in ka chalh ko he. Macu pastor ti ne tha ti va rak ngei hlah timi ca ta ko min nan nei cang. Pastor chim ngai lo pe nan tla college. Kan hngah lengmang i a kan sawm ti lo i kan nei beh cang cu ta mah lam cu kan tlol lai cu ta. I atu nai i si ka vun si kan te lai capo biatak tiah atu i pastor pa Reverend Ting Kung ka vun thurmi kha zeidang so. Anmah Khrihfabu hi a tampi khin si lo natein tukum chung i a Facebook ka zoh tik khan tukum chung i CDF le CDM ca an thawhmi kha ting thum reng lo pi kha si. I ka pal lo cun number cu ka pal kho men tam taktak kha si. A sermon tete zong kha ka rak ngaih tawn i ka uar bak mi si keimah pumpak cu. Atu lio cu pastor te hrim nih pulpit ah khan au au caan si chim caan si. A chimmi a ka vun uar ngaimi ti cu a ngaitu caah khan te vun share lengmang kha hau e thawngṭha cu te. A timi cu pastor nih hin pulpit hi kan tin peng ti khan zarhkhat chung kan member pawl kha rian an va ṭuan i zarhkhat chung kha i hi bantuk biatak kan ti lai cu te hi bantuk in biatak kan ti lai theihnak kha pulpit cung te lawng si lai mi ca cu tam deuh cu mah ti khan zarhpini cu pumh hi kan fel ngai cu Laimi cu tam deuh cu a tam deuh cu pumh hi kan fel ti khan biakinn ah kan va kal dih ti khan pastor hna an chimmi kha a biapi tuk kan chim hi kan telh hau tu lio dothlennak cu tiah a rak ti lengmang na rak ti lengmang ca khan ti pastor pa na cungah kaa lawm timi ti kha vun chim ka duh. A rauh hlan ah hika hin biachimnak hika zong hin kan i sawm ṭhan te lai i tlamtling deuh zong khan na kan telpi ṭhan te lai na kan chimh ṭhan te lai timi te zong kha karlak kan vun chim ka duhmi si. Kan i lawm na kan zoh caah. Bantukin tuzaan ah kan zohmi nan tam kan i lawm taktak. Cun hi kan live kan i thlahmi hi share kan tuah piakmi kan naupa Lengcung Tlang na cung kan i lawm. Cun CCN team kan i lawm tuk timi te kha chim ka duh. Cun a dangdang hi hawikom tete zong te like kan page Hakha CDF page like a kan pemi le share kan tuah pemi le cung kan i lawm tuk. Mah belte cu ka lungkhan si lo. Hakha zei kan ti lai Hakha CDF page tiah kan tuahmi kha zei kan ti lai Hakha minung nan tam tluk khan like nan pe lo share nan tuah lo timi te kha vun chim ka duh. Hmailei cun kha tam deuh rak tuah ko timi te kha ka duh. A huaha lomi minung capo a saimi le a ar au thlorhmi kan ti lai cu voih le voih le pam a hmangmi ti bantuk hna ma he tiah kan va zoh hna sia kan va tuah hna cu biatak a chimmi le zei rianṭuanmi thihnak nunnak ca rianṭuanmi hna kan nau le dirpinak a simi ta hna tu hi biatak hna tu khi zei kan ti lai like va tuah lem lo khin kan um tawn i kha bantuk zong kha daithlan pakhat si timi te zong kha vun chim ka duh. Momoy kha bia kan hal ta lai interview si kan sawm rat lo ca nangmah kha bia hal na hua lai tu zan cu. Siatin kung i a tape na rak si ca khan te. Khrihfa inn chungah ṭhangmi cu na si lai. Sunday school kum zat na kai bal? A ka ngakchia tein ka kai ko. Sunday school a si ahcun zapi theih a va si kho ko lai na ti khan. Te ka ngakchia tein khoi KG in ka kai i jut tiang jut di in khan khoi ah ka pe be. Poinak cun. Si ta si te nu bu ah ta na tel ma tu ah. Nu bu belte bak hi cun ka sawm lengmang ko natein kaa tel duh bak rih lo. Ya zei he dah lo ha ti cu hak te pung hman te vun ka vun ka vun kal thlumai thuk tiah na vun stop ta te. Si. Sisa. Nu bu hi cu tlai deuh ah. Bihal ka vun in duhmi cu zei kan ti lai Bible ca khi ngak ka kan Sunday school kan cawnmi khi a kan chimhmi cu kan hei te lai cu te nangmah zong keimah zong cu Khrihfa pa zong kan si lo nu bu pa zong kan si lo sina ti khan keimah kha tuzaan ah cun bihal tu lei pungsan kha ka vun ṭang lai i Sunday school kan cawnmi khi upat tikah khan a te sei deuh detail deuh khan a va kal. Cun zei kan ti lai upat hnu ah khan a detail detail deuh kha va leh la tu kha si. Background hei ti bantuk tiang khi te asana te tlangpi khi za khat dih ko. Short to the point kan ti lai ca meaning khi za khat dih ko e. Atu lio cu ralṭhat ralṭhatnak le ralchiatnak kong lawng te kan i ceih ca khan Bible ca hin aho dah ralchia bik ti an ruah an um ma na char kho la ma? Ka ruah lo tuk mi na ka hal. Kan hal tuan la. Ma kha nangmah lo kan hal lo cu. A kan zoh mi vialte zong khan ta a thei mi cu comment an Rak comment ve u kha comment an Aho dah Bible kan ralchia bik ha aho dah ralchia bik ha timi ti kha mun ruat tuan ruat kuma. Comment ah an ṭialmi zoh rih loin vun i ruat ta. Ka va zoh hnik bak. Minute pakhat pahnih caan kan pek lai ralchia mi na theih lo ahcun comment ah kan zoh lai ma a um lo cu game ne kan kan chim lai. Ruah lo bia hal tan hai nuam ve thu cu live si khan te thei thiam ma. Bible ca ralchia bik mi tu lio cu ralchia mi kan duh lo ho ralchia bik. Ralchia bik mi ma Jesuh zuartu. Jesuh zuartu ma. Jesuh a zuartu cu ralchia ma a ralchiatnak chim awk khi cu ka vun thei lo. Comment pakhat in bawmh cang kha vun zoh ta comment kha comment kha na pom ma pom ma Amy sung bak nan bawmh cang kha nu bak ne nu le nu hi cun nan rak i bawm mi hi a ṭha nu hi cun zia ṭha mi hi pa hi bawmh kan cu kho te. Nan i nuam bak cang hi ti cang ko hi. Jonah kha ralchia cem te. Jonah ralchiatnak cu na vun thei ko ma? Abraham ti. Abraham ti. Ah hmaan. Jonah Jonah zong Jonah ralchiatnak ta Pathian nih fialmi a kal ngam lo e ngapi nih dolh. Kha cu ralchiat si lo cu ko tlik bak si chim chim ngaih lo si Jonah kha cu chim ngaih lo khalal Pathian nih kal ti nak a kal lo e ralchia lut kho lo ti Eli sung te si. Abraham ta Abraham cu Ralchiatnak Ya Abraham cu mah nih rak kan let tuah seh ralchia ka ruat lo nain. Abraham cu ralchia timi cu zeitin a nupi kha aa dawh tuk cu Abraham kha nupi kha aa dawh tuk te khan an ral hna. Si an ral hna ram ah an va kal tikah khan siangpahrang pa nih eh mi cu ka darling ka ti cun ka thah colh lai ka ting lai si timi kha si. Si Bible ca hna zong ruah pa ṭha zumtu kan si te. Abraham chuak cu dang he chim on thei rua lo. David a u le timi rak chuak than se tha. Mawi mawi ne vun le ta hna se David u le cu ho ti den se ral chem mi cu na vun thei hna ma? David u le ma lai khat nak ma an atu hi hal chin an hau an mah zei ruang ah dah timi kha asiloah Mawi an duhmi vun vun tial ve hna sela. David David u le tinak cu David kha a u Goliath doh ding ah khan u le sinah va kal. A va kal tikhan ai ze zeidah na rak tuah hi tluk Goliath ngan mi au le phun khi na thei lo ma va kir zau zeidah na rak tuah tiah an ṭihpi tuk. David caah an va ṭihpi khi si. Theithiam ma? Takhan Sunday school na kai na kha sau tuk cang philh foi te cu story cu vun chim tha cu kan theih dih fawn cu lamai. Siseh. King Saul an ti. Tu lio ralhrang kan tei lai lo ti pawl tu in si ko lai hi te se biak lian za lo ti mak chim hau lo se ma kha ral chia cu zin an lut dih cang tu lio ra kan tei lai lo timi kha cu dalan a chang tu hrawng khan si cang zeitin tala chim awk khum lo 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 lam ding nan lo an kan ti cang he zeitin a Conglai zawt lam ding nan lo an kan ti cang he. Ah, kan lam te le cu cun. Conglai zawt lam a thiam lo mi tampi. Kan tei tikah ral kan tei tikah herh ahcun kan lam te lai cu. Conglai zawt kha si cu zeitik dan lam tawn? Conglai zawt cu Chimyo ta nih te pawl kan miphun pi ni hei ti bantuk ah tu cu. Conglai zawt cu a taktak ngaingai ti cun an lamnak kha si. Khi ni sunglawi nak hmanh khan hlan lio cun thlan tlak te hna ah mithi ruak um lio te hna an lam an ti ko lo ma. A hnu ah khan lai lam sa kan lam si ko lo ma tu. Nan mah phi te lawng ngakṭah nan ngakṭah fate bang te ah Nang kan bawmh cio hau. E tu he CDF caah Hakha CDF caah tibak in live zong ah tu hi biakam ter an hau men lai eh. Tau tau. A deuh men lai. E mati se cun a foi deuh mi question kan vun kal ṭhan ta lai. Um, mah he tunai ta na chim mi kha stang lo mai update rih lo. Si kan vun chim chih cang. Tu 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 tu. Phu Than Hnin na chimmi kha zeitiang dah um kan ti ahcun Waco Texas Pu Hniang Lian timi tang kha te na chim ciami si ko. Update kan tuah piak ṭhan lai si. Si tuzan ah kan zohmi unau hna Hakha CDF ca te Hakha peng na si lo zong ah Hakha CDF kan khuapi kan khualipi a vengmi hna ralkap hna ca tiah rak i tel rak i tel khawh si timi te kha vun chim ka duh. Nan thazaang rak chuah ko u timi te kha zaanghlei rak cawi ko timi te kha chim ka duh cun nihin ah ka thinlung ah rian a ṭuan ngaimi pakhat te um maw Mah cu kan duhmi zei dah si kan ti ahcun CDF kan nau le chung i atu i kan nau le ramtang i ummi hna khi cheukhat khi an unau ramleng ah a ummi ah ṭhawngṭhami tampi an um ko. Cheukhat cu kan hnulei i Thlantlang i kan liamtakmi kan naupa bang cu a khua zeiphai si a chungle nih an ka chimhmi cu Australia ummi a u nih a naule nih Australia cu India lei khin fawite kal khawh si phaisa in mu. Kan i au lai siang na kai lai ti an tuah piakmi bak si. Siang ram ram ṭha kal ding in an tuah piak cu mi sinain a duh lo. I ka vun chim duhmi cu atu i kan nau le cheukhat ke mah ca cu kan hnu le kha hika live ah hin hika kan biaruahnak zong khan ram ṭha phanmi atu i a hleice in US a phanmi hna kan fale kan nau le an daithlang tuk ke an lung khi te Generation Z pawl he kan lungkhan si lo tiah kei cu ka chim bak ko a hmaan te tiah cun te a ruang cu kan ram lebang kan ram i ummi hna ngakchia le hika ngakchia a kum aa thi veve mi an ruahnak hi aa thlau tuk tiah kei cu ka hmuh khi an ṭang lo tuk tiah ka hmuh ka va ti tikah khan phaisa tomtom tho na si tinak kha si lo an mah an tuah khawhmi in te a tampi tel khawh a si participate tel khawh a si an theithiam ma Khrihfabu zong ah khan zeitin te le vun ṭang deuh hna sin si khawh cio te ti Khrihfabu ka theih hin mi tlawm te lawnglawng hin mino Khrihfabu zeitin te le mino i bawmh min phaisa CDF ca kan tho lai ti bantuk ka theih ri tu tiang ahcun te ka bantuk mino hruainak in ka bantuk fundraising te bantuk in tuai ka hei thei tuk le ka hei chim duhmi cu atu i kan ram i kan fale kan nau le khi ram ṭha a phanmi chungkhat ṭhawngṭha mi neimi tampi an um ko bu ah ram dawtnak bak he an nunnak a pemi a si timi te kha Mirang nih recognize an ti zeitin te lai keimah pumpak hi ka vun tuah ngaingai hna ka khuaruah bak in han an lungput khi an ral ṭha bak ral ṭha taktak an si timi te kha karlak khan vun ten ka duhmi si ka lawm. Se mamawi he dam selaw tuzan hi hla sa ding seh ni hi hla sa zong thiam cun se mamawi he tuzan hi ke van i chapmi cu fashion lei zong ah a lami si. I a hnu ahcun fashion show hna zong hi amah zong nih tlawmpal a van tuah pah khawh te lai. Her ahcun online hin se kan ti lai tlawmpal tete van show mi hi pi zong nih hin van uar ngai rua te mamawi zetin. Nungak tete zong na kan chom piak hna le cu fashion show bantuk zong hi zei show te na kan tuah piak lai. Ah, Pathian nih rem ti si ahhin cun keimah saduhthah ahcun atu vawlei pumpi in tuahmi Victoria Secret show hei ti bantuk khi cun brand pakhat te mah bantuk show an tuahmi khi keimah JNC collection nih ni khat khat ah khin tuah kho runway show kan ti lai cu. Khat tuah kho ve ning timi zong hi ka saduhthah si. Ka thlacamnak zong si. Mi hi cu ka tuah hrimhrim ko lai. Hmai kum si lo ah khan cun kum chin tal ah cun tuah kaa tim. Summer chung ah tuah kaa tim. Tukum ah tuah ko. Tukum hi tukum belte hi phun dang deuh in sa lai. Keimah ka fashion lei si lo in khan CDF fundraising caah khan show tuah ka duh. Tuah kan i tim i kan pa he zong biathli biathli ka phuan tuzan ah. A tlam a tlam hram ko seh. Law nan kan bawmh cio hau kanmah lawng nih kan tuah khawhmi si lo i kan ram caah kan ti khawh tawk cio khan thazaang chuah hna usih law CDF caah herh ning bak in kan hlut lai tiah timhtuahnak kan ngei tu hi. Cun comment zong ah siseh, cun keimah pumpak message zong in khan aho ho dah sawm sawm seh ti nan ka duh timi te zong kha comment zong ah rak ṭial te u. Cun keimah pumpak zong kha ka Facebook in ca rak ka kuat te la. Cucun cu bak te nanmah mipi nih nan lungtlingmi bak kha sawm khawh ka rak i zuam le timi zong kha ka hin thawng thanh ka duh. Keimah cu kaa tel hrimhrim hau. A siseh Victoria Secret na vun te ka lau pa. Zeitin dah na kan show ti hnga si runway show na vun ti khan tlawmpal te ka thaw vun chuak deuh lam atu. Na lau tuk cang te. E Laimi ca zeidah atu hi zeitin te lai ram ram atu i ramdang a phanmi hna ah hin cun pa hi cu paih kan nei cang i te maw te. Pa hi cu paih kan nei paih khi cun nan hei theih ko nan hei zoh lo zong nan na tal na theih lai paih hi cu a lar bak atu hi kan tuah ngai i pay per view bak in an tuah theithiam man tuah tikah khan zeitin te lai aa paitu hna zong ne first prize second prize te bantuk kha thong hra thong thong hra hrawnghrang te tanglei cun hmuh khawh cang i mipi zong nih zohtu pay per view te bantuk kha vun tam ngai ngai. E nu hi zeidah kan tuah nga nu hi zeidah a kan tuahpi ṭhat hnga ti ka ruah ngai tak cu. Okay. E tuna na vun chimmi Nu pawl ma. zong nu biathli na vun phuan pa hrul hrat mi zong cu a um te lai i zei bantuk dah na kan tuah piak ti hnga ramdang le timi hi zeitin tuah ti hnga aw kan ti nu ne pai le ma kan ti puan le paih ngai kha le Laimi tampi a ngamh mi khan um fawn lo. Zohchia in paih ding tek ning si khan te zeidah na kan tuah piak hnga timi kha ka tuah ngai ve cu tu he. Tuzaan hi cu free talk bantuk si. Saduhthah te bia i ruah bantuk si tikah khan keimah ka ruahnak ah ah atu ah kan mino nih in duh bikmi an i ngaih bikmi kan ti lai cu US dirhmun in te. Eh cun CYO hi si CYO NA North America CYO hi si. Sunglawi taktak in an tuah ve. Tangka tampi dih in an tuah. A ṭha tukmi a si. Mah belte kum khat kha a chung in kaa tel ve i uh, zei kan ti lai, judge an ka sawm ve. An ka sawm i atu Miss zuamnak an tuah a ṭha tuk. Kan Lai muidawh, kan naule tete muidawh tampi uh, an chuak a ṭha tuk. Asinain hihi kan tuah an ngah a dih anmah caah khin maw zeihmanh khi uh, man ngai man ngei ngaingai khin an tuah ve ko mah tawk te khin cun maw scholarship hei ti bantuk cun community an hman hna ṭha tuk ko na ti mi hihi an bantuk CYO he fonh lawng si loin khin USA chung vialte khi a kum zong khi kan tat atu Miss uh, Universe bantuk te khin quality ngei deuh in kan ti lai cu quality ngei deuh in zei kan tuahmi paoh khi uh, tuah kho ve hna usih ti khi saduhthah ngai seh bia Miss a si ah khan cun a tung mah zat tal cu a si hau a pawng mah zat tal a form mah zat tal timi khi thil kan a hmete kan tuahmi zong kha a hmete khin i biatak hna usih law quality khi uh, man ngei deuh tein sunglawi deuh tein khin tuah khawh khi zei kan tuahmi paohpaoh ah khin khei chim duhmi cu eh, ma khi tuah khawh i zuam ve hna usih law nu zong kan tuah ding tam tuk bana bia rawl chuan cun kawl holh kan i hlan cun uh, zung thiamnak le hmuh ping nia lei zong khi kan thiam tuk kan uh, Pathian nih pahra kan pekmi tampi ko cu kan ruah lo mi pi zong khin a chuak ding khi tampi ko mah bantuk zong khin nu ca zong ah kan lai nu ca zong ah kan tuah ding hi tampi ko chim ka duh. Se comment kha vun ret tu zan mi nan tam lo ca comment kha nan tam lo ca comment kan tial mi paoh kha vun rel piak tha e. Hika hin kan unau pa don hin thang kheng lon de comment kha comment positive comment kan pek za kan lawm ti mi te kha chim kan duh. Zei kan te lai hmai lei zong kan zo lamang o nan ta far te miphun ca zang le nan cawi mi vun te te kan lawm ti mi te kha chim. Keimah hi cu pa ka si piah ta lo ke hi cu zei kan te lai single a lawng mi ka si fa ka nei lo. Mamawi he a fa he tu he a dam sai lo an pa nih a rak zoh piak i a fa te a ṭah bu tein si a rak ṭhu ve mi si amah tu hi credit tam deuh vun pek ding si kan lawm timi te kha chim ka duh. Hi tu zan zong kan mamawi nih rak puan bantuk khan karlak ah vun chim lengmang ka duh mi cu Hakha CDF ralkap caah meithal zun khat thong hnih te lawng si. Ni dang ahcun mah meithal hi tu kan mah hi meithal kan cawk cia mi tam ngai. Pathian dawtnak si mu. CDF ahcun meithal caw bik pawl kan si, tam bik zan nei mi zong kan si, Pathian thawng kan si, porhlawt si lo. Hi meithal hi kan rak cawk ka tein thong thong li le zanga, thong nga, thong ruk, thong sarih, thong riat, thong kua tiang le mana phan. Cheukhat kanmah kan hawile cu thong hra man in khin an lungre theih lung le meithal an duh lung a cawm in um. Ma cun tu hi ruah lo piin Pathian nih khua vun khan i mi hi meithal zun khat te thong hnih dollar thong hnih tein cawk khawh ding dirhmun kan vun dir te khan zei kan ti lai i hne ko seh timi ti kha tu thla khat chung te bak cu vun i hne usih mi hi zei kan ti lai a caan hi so awk tha lo mi si tu April thla chung hin tam ngai a chuah lawng kha tlamtling kho ding si ma kha zei kan ti lai chance voi khat te khunji voi khat te kan neih mi si timi te kha kan ngai mi mi zapi a thei lo mi musual tu tan meithal kan ti lamang mi kan au lamang mi hi voi khat talong thaw nga mi se voi ni thaw nga talo ka ret lo ti hnuai kiar no ok tha mi khi salo ti mi te kha vun chim ka duh ma cha chu i hne ko si ti mi te kha a for kan duh hna information a thei lo mi cha tu tan meithal thaw ding kan ti mi hi voi khat talong chok ding se voi khat talong chok kho mi thilri si cha khan a vun hne ko ma cha khan he kan kan hoi kom tha hna kan unau hna te kan mak piak mi hna kha zei kan ti lai tuzan in vun hmuh ko hna tu kha minung 14 15 deng kan sim man cang i thlakhat chungah meithal zun zakhat tal meithal ṭhami meithal kan ti tikah khan thong hnih kan ti tikah khan lai meithal sawsawh si lo mu M4 M a ṭhami tu lio i ralkap US ralkap nih an hmanmi kha salai timi te kha vun chim ka duhmi si ka lawm. Hlasak thiam hi atu nai zong kha Australian hian hian zong kan zoh ko khan theih ko cu amah zong kha i kan hnu lei kha vui kan sawm na ti khan biakinn ah caan a neih lio ah tong kan sak piak kho lo mai zarh lei cu ka rak i tim ko lai e ti hlasak thiammi cu tampi an um ko na tin rianṭuan mi le rianṭuannak ram si khan Mamawi khan an theih ko amah lila nih khan a tampi hawi le zong chimh ko hna timi te kha vun chim ka duh. Nanmah cio zong nih khan kan bawm u a sawm kha. Volunteer zong an hla timi cu sak khawh si ngaingai ti cun mi khi va sawm theng lo zong khan kan sak piak hna si ti hmanh khi kei cu ka duhmi si. Se tuna ka chim bantuk khan ni se ka farnu mawi kha a nau kha dam pah lo i ma kha khat te vun chuak tai se. Si, kan i lawm. Tuzaan a rak kan bihmi, a rak kan zohmi unau hna nan zapi cu kaa lawm timi kha chim ka duh. Cun si mamawi kha ka chim bantuk khin karlak tete ah khan naute vun zoh pa ca si. Zei lai atu i Rungtlang Authong hi April, September, Se i tlangau kan thawknak in September mi si kha. Mah khan keimah deuh hi ka vun ṭhu i tuzaan a vun in thanh hna ka duhmi cu keimah hi ka vun lang rih lai lo timi te kha khun ka la thlakhat chung timi te kha vun chim ka duh. I thlakhat chung hi ka vun tlau ta lai i hmailei ka dam ahcun ka rak ṭhu ṭhan te lai timi te zong kha vun chim ka duh thawngthanh a ruang cu kan hnu lei kha kan hnu te kha voikhat te ka piat i a ka hlam mi zong cu nan hei um ve ta. Kha bantuk kha si tu hnu cu kan mamawi he rak ṭhu peng lai timi te kha ka man ahcun ka rak bawmh ve ṭhiamṭhiam te ko lai i karlak tete khan cun ti khun hi thlakhat chung hi official tein khun ka lai i makha zei kan ti lai ka rak i tel kho rih lai lo timi te zong karlak te kan vun thanh ka duhmi si. I thazaang na kan pek lengmang hi bantuk tein tu lio cu Facebook ah zoh ding tam tuk cu tlangval pawl in si cun nungak dawh dawh pungsan dawh dawh zoh ding um cun zei te lai capo sei a duhmi ca capo sei va ngeih awk zong um hata zoh awk zong tampi te mah lak hna tu hi kan zoh mi hi zahnih le 80 zathum dang ma in kan zoh mi hi za tam tuk in kan zoh rih. Hakha dawmi Laitlang kan khualipi dawmi nizan ti ni le bang cun kha Min Aung Hlaing a va tongmi pa Tidim pa nih Hakha khuapi kha kan ṭhial lai ti bantuk hna kha chim an ti. Zei kan ti lai. Ka thin a phang cu si lo na tiin a si kho zei kan ti lai. Tu lio cu daithlan cu a si kho mi thil zong ti si kho cu ngaingai ti cun a si na ti khan anmah pawl nih cun a kan tei lai lo. A rauh hlan ahcun independent hmanh tu kan nau le nih cun kan lak lai ti tiang hmanh aa timi an um i atu bantukin meithal tampi kan zalh ahcun tutan hi cu vaurawng zong nen au cang ko e te vawlei cung pi theih in meithal tampi kan thawh hau tu thla chungah kan thawh ahcun meithal thong hnih thong thum a phak ahcun teinak kan hmuh lai timi kha chim ka duh. Zapi khan in khruha khoi ka na meithal cu nan lak lai i timi zong an um. A hlan lio hin kan chim hna lai meithal a kan phorh piakmi hi Kawl ralkap an si timi kha tuzaan ah chim ka duh. An duh cu thei dih hna seh zeihmanh poi lo. Meithal kuan kan cawknak hi ralkap lila an si. Anmah ralkap pawl lila nih kan zorhmi si ralkap pawl lila sin kan rak cawk hna hram thok te hin ti. Ralkap lila nih an fiar i ma kha an rak an kan zorhmi si ko. Atu zong meithal hi kan sin a phan lai ti chiami 99.9% ti chiami si. Ralkap lila nih kuan zong rak kan zuarh bal meithal zong kan zuarh bal i a phan lai tutan zong a phan lai khoi ka na phak timi kha cu zapi sin a chim awk tha lo kan sin a phan lai ma ca cun i zuam mu si timi ti kha mun chim ka duh tampi meithal tutan ah thong thong bak in a phan lai i zeng te raltuk a thiammi nih an chim lengmang mi cu raltuk a thiammi hmanh khi an si tu kan nih cu raltuk kan thiam lo pinah kan hriamnam tlawm maw raltuk nak lei kong i thiammi nih an chim tawnmi cu ral zakhat an si cu minung zathum in a let thum in a let hra tiang nih kan kulh hna lawng kan tei hna ti tawn a rak si cu atu ah thlan Hakha ralkap meithal zani zathum a simi khi tu lai meithal sasawh hna in tu khi kan doh lengmang mi khi teinak chuak lo zapi thei si teinak kan duh taktak ahcun tu thla April thla i minung pakhat tal meithal pakhat cio tal thong hi cu tlaihter i zuam bak u si timi te kha vun chim ka duh. Thawh lengmang nolh lengmang hol hau loin tutan hin mi tampi nih kan thawh ahcun a ra tei kho dirhmun kan si. Cu hlan ah cun ka rak au lengmang mi kan rak au lengmang mi hi thlakhat ah zakhat te ni kan an ṭuan mi te hlawh te ti bantuk hin keimah he te maw te mi ana phun ka si pa bi cu zei kan ta lai chian cun chian pa ko au pa ko ti zong hin hei ka forh pa bi sna te keimah ka tabau hai mi ana hmang mi he ka si kei cu kawl ne khan ne zei kan ti lai mi ana na tuk cun nangmah na tai fak ti bantuk phung zong me cu hlan te cu keimah he ka rak au i zakhat te cu kan thawh piak ko ni khat hlawh ti si ti ka rak au sana tin tu tan hi cu atu hin cun Thong hnih te cu kan thawh piak ko timi kha chim ka duh. Hakha simi nih cun thong hnih te cu rak i zuam ko u. Cun kan hnulei ah zei kan ti lai tlawmpal a fak nawn in kir pakhat te ka vun ṭin ahcun Thantlang peng nih cun ting hnih le sawmruk pei kan thawh ko cu. Vaurawng an au i Hakha peng cun an tho lo tuk ti bantuk zong kha chim in um cun cheukhat an timi cu Hakha pawl cun kongkaw tuk thaw bur ahcun a timi zong an um i tu thla bak ahcun proof tuah u timi kha ka duh. Hakha simi hna zei kan ti lai Hakha Kongkaw cu duh bak ding. Ah, tu thla April thla thlakhat chungah hin cun thong hnih cu rak tlinh bak nan min hi tel seh. Hi ka hin min kan langhter tikah phun dang i ruah lo tin te. A ruang cu official si ti khan phaisa tho ve mi nih ka phaisa thawh mi ta ti kha kan hal khawh ve mi sa khan record tha te kan chiah lai. April thla chung i tho mi paoh list kha update kan rak tuah lai timi ti kha vun chim ka duh. Tuzaan in rak thawh cangmi vialte zong thaizing update ka rak tuah dih lai keimah ka page pumpak ka page zong ka tar cun kanmah official sin zong khan kan rak tar lengmang lai. Thlakhat chungah zeizat dah Hakha min han i tei si Sui Tin Thang Za Thang a ra lai ti. Thank you. Ra seh. Silung si silung kha mah zong kha ka ṭa thiam si kha khualun ka ṭa. Nangmah le ta simi bang le cun tlawm bik ka A thawh hau, a thawh bak a hau tuzan ah tete ka um, a farnu ka um i a thawh hau. A tlawm bik thong hnih mah hmanh kha tlawm bik siseh. Se mah khua cu mah se mah kha cu man bak hal kha dai thlang ti si kan dai thlang ko se dai a luan ci mi ah dai thlan zong ah atu in rem khawh Rem khawh si a caan um. Mirang phung thluk ah an timi cu mamoi mirang phung thluk phai kan chap lai tu zai de thei bal ma. Ah, vun chim, vun chim. It's never te too late to mend ti si M E N D. Zeitik hmanh ah i remh timi kha tlai lo timi si. Daithlan kha cu hlan ah nan daithlang a daithlang mi kan si ko a tlai lo. It's never too late to mend. I thlen khawh. U-turn tu a tlai lo tinak kha si. Tikah kan Lai phungthluk zong um ve ko hen cu seihnam le nunzia cu ṭhin khawh si cu. Si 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 seh mah kha si. Challenge bak mamawi he dam te um ahcun Pathian tu nih damnak kan pek piak seh kan farnu mamawi he April thla cu full bang na ṭhu lai zarkhat voi hnih a ṭhu lai. Ṭih hlah. Zarhhnih na ṭhu lai i zarhhnih chungah zun zakhat a chuah hau tlawm bik ah timi te kha kan zohtu vialte zong ṭang hna usih timi te kha chim ka duh. Kan ṭang hna lai timi te kha ti. E mamawi nangmah nih lawmhnak kan zohmi hna cungah siseh lawmhnak na ka chim piak lai cun tuzarh Sunday kha hodah hlasak na kan sawm piak kha Sunday hi? Tuzarh Sunday hi hniang hniang aa manh ahcun hniang hniang salai. Dawt hlei hniang pi dawt hlei hniang. Dawt hlei hniang te tunai khan um lo kar an chuah karlak te khan dawt hlei hniang zong in sawm lo timi zong kha um cang te. Oh, tuzan kha kan zoh ko kha kan comment comment zong ah khan kan zoh ko hna e kan ti. Tu zarh zarh pani cu a kan sak piak hrim hrim hau. A kan sak piak cang lai. Keimah hi dah un rak chuah u caan pek tein rak kan zoh u. Se keimah pumpak cu Hakha zong hin zeitin te lai tlangval mi a ṭhang mi ka si lo te khan Hakha le sa tiang zong ka thei hna lo maw ne tampi an sawm piak hna lai timi te zong vun chim kan duh. Keimah cu Hakha in tauruk te lawng rak kai mi si tauruk te lawng he ka rak kai. Tauruk te lawng ka rak kai zeitin te lai khi hoi zong tampi ka nei lo. Ka nei mi hoi ne mi tlawm tein si. Maw i hlasak thiang tampi an um ko eh. Hlasa ko keimah zong ka sawm pah tawn ko hna tu hlan vialte zong ka sawm mi te zong karlak an um ko. I makhat si hmaizarh ah damte kan um ahcun hniang hniang nih hla kan sak piak lai. Cun zarhkhat chungah tuzan a kan zohmi hna kha zei kan ti lai biakinn kan kal i thawhlawm thawhlawm ken lo bantuk an si cu tuzan cu mawi si lo mei. A caan ah biakinn ah kan kal i ruah lo pin thawhlawm aa ken lo bantuk kha kan lo i tuzan cu ruah lo pi khan phaisa thawh ding kan rak ti ko i zei kan ti lai a kan zohmi hna vialte hmaizarh cu kutput te nan ra lai. I zarhkhat chungah phaisa kha hika hin zil peknak kan langhter lengmang mi han ṭhe rak i zuam mu tu zarh chungah update kan rak tuah lai timi te kha ka vun chim khawh tawk selaw mamawi ne nang ne kan lawmhnak kha na vun ka chim piak lai cun kharnak rak ka tuah piak ko tu zan cu te na share mi na vun pe lai na lawm. Si, caan na vun ka pek i ka lawm. Tuzaan na kan zohtu vialte ramchung, ramleng an dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Mi hi caan pek i caan hoi hna cu hlasa zong kan nei lo. Keimah zong ka vun khuh hnik i vun i ka vun i tim kho deuh lo i a ruah zia tu kan thiam u law mati i biachim ma zoh hi a fawi lo keimah pumpak ca zong ah i lungsau tein na dongh tiang nan kan nan kan zohnak cungah kan i lawm i cun a thotu pumpak cio nan dihlak Pathian nih thluachuah pe ko hna seh kan i lawm tuk timi kha vun nolh ṭhan ka duh i cun atu hmailei rami zongah kan au chung paohpaoh cu kan si khawh tawk kan ram caah thazaang chuah rih ko hna usih. Caan pek te zong in a zohtu zong kha rak um hau ve. E hnu ah cun zoh lawng si loin kan thazaang fangkul te thawh zongah a vun i fonh ah khan cun tampi a chuak kan si khawh tawk a zat kan ti lo. Tampi tho khomi an um lai cun a tlawm deuh ti khomi kan um lai. Kanmah le kan ti khawh tawk kan ti ko caah khan kanmah le kan si khawh tawk te kha thazaang chuah ko hna usih kan ram caah thazaang chuah deuh rih ko hna usih timi te kha vun chim ka duh i hmailei caan ah cun hinak hinak ṭha deuh zong in kanmah pumpak zong kan i zuam lai cun sa tete zong kha nan duhmi tein um ah khan cun comment zong in khan rak rak kan chim te u law cun message zong in khan hika zawn phei CCN page a si zongah cun U Siang si zongah keimah si zongah pumpak kan kan Facebook Messenger zongah khan rak kan chim u law cu deuh cu deuh in mah mah deuh kha rak kan sawm piak u tu zong khan kan si khawh tawk sawm khawh zong kan i zuam hna lai i mi te kha vun chim ka duh i tuzaan a kan zohtu caan pek in a kan zohtu cun phaisa a kan hlutu dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha kei ka chim khawh seh law ka lawm. Siseh kan i lawm tuk si tuzaan cu mah vialtein mamawi zong a fate dam lo bia kan telpi ca khan mah vial hi kan ngol chung lai i zarhpini zan tu ah khan tlamtling deuh tein kan rak i zuam ve lai kan i hmu ṭhan te hna lai. Nan zapin mangṭha u. Ciao.